Mhm. C'est parti. Donc, on est là pour la session de Finette. Donc, c'est une chatte de 11 ans. Oui, Alors, quel point vous vouliez qu'on aborde, Marie-Ange? voilà. Alors, Finette, c'est une petite chatte que j'ai depuis 11 ans, que la SPA m'avait confiée parce qu'il n'arrivait pas à lui donner un traitement. Et moi, j'étais famille d'accueil, donc j'ai commencé à lui donner le traitement. Mais dès le deuxième jour, je l'avais adoptée parce que elle est spéciale. C'est une petite fille. C'est pas un chat, c'est une petite fille pour moi. Hein. Pour moi, c'est ma petite fille et elle me ressemble et c'est ma petite fille. Donc, mais alors, elle avait un handicap déjà du train arrière, donc pour marcher, mais elle ne veut pas être handicapée. Même toute petite, elle se jetait dans toutes les aventures. Elle est intrépide. D'accord, ça Et l'empêche pas de se déplacer. oh ben non, alors elle est meilleure chasseuse que l'autre. Elle ne craint ni le froid, elle ne craint rien. Elle ne craint pas les grands chiens, elle ne craint rien. Elle est merveilleuse. Mais par contre, la pauvre bête, tous les jours, alors donc on me l'avait confiée pour son traitement du coryza, et depuis 11 ans, je la traite pour ça. Mais c'est sans fin, quoi. Hein. C'est tous les jours, lui nettoyer le nez 2-3 fois, lui faire des fumigations. Elle y va toute seule, d'ailleurs, parce que ça doit la soulager. Lui nettoyer le nez, les oreilles, tout ça. Et elle est hyperactive parce qu'elle a aussi de l'hyperthyroïdie. D'accord. Alors, c'est beaucoup de choses pour une petite chatte, c'est beaucoup de choses. Et l'arrière-train, l'hyperthyroïdie et comment dirais-je, le coryza, ça fait beaucoup pour elle. Ça fait que l'été en plus, comme elle a des longs poils, elle se lèche et elle a des boules de poils, donc elle vomit, donc elle maigrit. Donc, ça lui arrive Donc, souvent de vomir. sans arrêt, je lui donne des croquettes spéciales pour ça. Mais elle maigrit. Elle avait pris du poids l'hiver parce que, à mon avis, il devait y avoir un gros chat qui venait. Et pour faire le poids avec sa sœur Mimi, elles avaient pris du poids. Mimi a gardé le poids, mais Fifi, avec ses vomissements, a perdu beaucoup de poids. Donc l'été, je la surveille parce que elle est à la limite, vous savez, elle est... Ah, l'été, j'ai hâte que ça passe. Hein. Parce que l'année passée, à la même époque, elle s'était retrouvée... Je l'avais amenée d'urgence chez le veto pour qu'il la réhydrate et qu'il la... Et donc, ça avait fait de l'effet. Donc, cette année, je surveille, je surveille. Voilà, ben c'est tout, hein, c'est tout. Et c'est bon, sa petite jalousie vis-à-vis de Mimi, l'autre chatte que j'ai adoptée aussi parce qu'elle était dans le bois derrière chez moi, et en plein hiver, et la pauvre bête, elle souffrait. Donc, Fifi, qui était fille unique, elle n'a pas trop accepté. Et elle a dû accepter maintenant Floki, que je viens d'adopter il y a 8 ou 9 mois et qui était aussi une bête en souffrance. Et donc, pour Fifi, ça fait beaucoup. Alors, elle gère tout ça, vous savez. Elle veut être aux commandes. Hein. Donc, par exemple, quand j'engueule Floki parce qu'elle fait une bêtise, Fifi vient derrière et puis gna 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 gna. Elle engueule aussi la chienne. D'accord. Donc, elle veut être aux commandes. Elle a du caractère. Oh oui, oh oui, oh oui, oh oui, elle est petite, mais elle a du caractère. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Et donc, j'aimerais bien savoir qu'est-ce qui se passe dans ce monde-là, comment ça se passe avec la nouvelle petite Floki, si craintive de tout, elle a peur de son ombre. Et la petite Mimi qui, elle, se laisse aller et a toute confiance, en toute douceur. Et je pense que Mimi, c'est celle dont je m'occupe le moins parce que je suis prise après mon compagnon pendant 10 ans, maintenant c'est les animaux. Et le labrador pendant 2 ans. Donc c'est beaucoup de prise en charge tout ça. Oui, je comprends, oui. Voilà. C'est Mais un comment... investissement quotidien. Oh là oui.
Donc, comment on peut aider Fifi à la soulager dans sa vie, lui rendre la vie plus facile. D'accord, on va aller voir tout ça. J'avais une petite question avant à vous poser. Je ne sais pas si vous avez regardé les vidéos sur la matricielle qu'on a publiées récemment avec Patricia. Peut-être pas. D'accord. Dans le fond, c'est qu'on va voir les programmes. En plus, on va voir tous les programmes de la matrice. On va vérifier si... Voilà. Oh, mais je voilà. sais que vous faites bien les choses. J'ai vu une de vos vidéos et je sais que vous faites bien les choses. Je sais que vous allez au fond des choses et vous êtes clair. On comprend bien ce que vous dites. On s'égare pas. Merci, merci beaucoup. Ah ben, c'est beaucoup pour nous hein, qui écoutons et qui n'y connaissons rien. Il faut aller à l'essentiel, quoi, parce que quand on n'y connaît rien, on se perdrait aussi dans ces méandres. Oui, c'est facile de s'y perdre, hein, c'est tellement d'informations. Oui, j'imagine. Alors, il faut que ce soit clair. Oh, je suis contente de vous avoir trouvé. Ah ben, merci à vous. Merci beaucoup. Alors, on va pouvoir commencer. Je vais vous demander, là, vous pouvez maintenant couper votre micro. D'accord. Donc ça, vous savez faire. Excellent. Ça y est. Merci. Attendez. Oui, parfait, merci. Très bien. Patricia, tu es bien installée? Je suis en place. Alors, tu vas pouvoir prendre une profonde inspiration. Et tu expires. Tu prends une autre inspiration encore plus profonde. Et lentement, tu expires. Et une autre inspiration. Expire. Et je vais compter de 5 à 1. Pendant que je compte, tu te détends, tu te laisses aller, tes muscles se relâchent et tu mets de côté toutes tes préoccupations, toutes tes pensées, tous tes soucis et tu te laisses aller pour plonger à l'intérieur de toi. 5. Tout ton corps se détend, s'enfonce, devient lourd. 4. Tes muscles se relâchent et tu n'entends plus que ma voix. 3. 2. 1. Comment tu te sens, Patricia? Très bien. Est-ce que tu as besoin de moduler tes fréquences? C'est très bien comme ça. Parfait. Alors, tu vas pouvoir chercher la partie subliminale de Finette. Oui, je l'ai. Elle est venue pendant le décompte. D'accord. Comment tu l'aperçois? Alors, je l'aperçois calme. Je la vois en train de me regarder. Elle miaule. Tu vas prendre son ADN éthérique, vérifier que c'est bien elle. Oui, c'est elle. D'accord. Tu vas prendre son ADN fréquentiel. Est-ce que c'est 100% chat? Oui. Absolument. Parfait. Et tu vas prendre son ADN matriciel versus originel. Alors, j'ai 80% chat et 20% matriciel. D'accord. Très bien. Alors, tu te présentes à elle.
Tu lui demandes si elle sait pourquoi on est là. Oui, elle me dit qu'elle sait. Elle a compris pourquoi Marie-Ange était ici. D'accord, Elle sait qu'elle est responsable en partie avec les 2 autres animaux. d'accord. Ok. Alors, est-ce que c'est donc pourquoi Marie-Ange nous a demandé notre aide? Oui, elle me montre qu'elle la voit inquiète pour elle. Elle se soucie de son état de santé, de son bien-être. Elle est très, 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 très préoccupée par elle. Elle veut qu'elle soit bien. C'est ce qu'elle me D'accord. montre. Et elle, Finette, comment elle se sent? Eh bien, là, elle me montre qu'elle se sent bien. Je la vois sereine. Elle me regarde depuis tout à l'heure. Parfois, elle miaule et elle a l'air bien, honnêtement, telle que je la vois là. D'accord. Et tous ces problèmes de santé, comment est-ce qu'elle les perçoit? C'est curieux parce que là, elle me les montre pas. Elle me montre une partie d'elle qui est bien, elle est assise, elle me regarde. C'est comme si ça n'avait pas trop d'importance pour elle. Non? Mmh. Pourquoi? Parce qu'elle me dit qu'elle sait d'où elle vient et C'est-à-dire? et pourquoi elle est là. Alors, elle peut nous expliquer d'où elle vient et pourquoi elle est là? Alors en fait, elle sait que le corps, c'est un véhicule, mais c'est moins important que la façon dont elle se sent et elle me montre qu'elle vient de plus haut, de là-haut et elle me dit: «Comme vous», Mhm. mais elle est consciente. Elle me montre que par rapport à un humain, elle, par exemple, un chat, est plus conscient. C'est comme s'il supportait mieux, les problèmes, liés à la vie terrestre, à la matrice. Ce dans quoi on est englué, c'est comme si elle était plus en mesure de mieux les vivre que nous, humains. D'accord, Et elle me montre que c'est typique chez les animaux, en fait. Ils ont une conscience plus prononcée que les humains. d'ac d'accord. Donc elle, tous ces problèmes de santé, elle vit bien avec, parce qu'elle Oui, est voilà. connectée à sa conscience. Voilà, elle sait qu'ils sont là, elle les vit. Bon, ben, c'est inconfortable parfois, mais c'est pas si important que ça pour elle. Elle arrive à le dépasser. D'accord. Donc Marie-Ange nous consulte aujourd'hui parce que justement, elle aimerait ça voir Finette en meilleure santé. Est-ce que elle est d'accord pour qu'on aille investiguer ses problèmes de santé? Alors elle me fait savoir que si ça tenait qu'à elle seule, ça serait pas nécessaire, mais pour rassurer Marie-Ange, elle est prête à le faire, elle est d'accord. Très bien, d'accord. Alors, bah, je propose qu'on aille voir la conscience originelle. Oui, j'étais avec elle depuis le début. C'est elle qui s'est présentée. Ça tombe D'accord, c'est bien. elle. Ah, d'accord. Donc, c'est avec la conscience originelle que tu discutais depuis le début, c'est ça que tu Oui. dis? Ouais, ouais, tout à fait. C'est elle qui m'est venue tout de suite. Donc, tu vois, on a franchi un palier là. D'accord, d'accord, d'accord. Donc, on a vu qu'il y avait 20% de programme matriciel hein, dans Finette, dans la partie subliminale. Ouais, Est-ce que... bon, bah, on va aller voir qu'est-ce qu'il y a dans ces programmes-là. ouais. Donc, on va appeler l'âme matricielle de Finette. Avant 3. 1, 2, 3. Ouais, je l'ai. D'accord. Alors, si tu prends le programme le plus important, il apparaît devant toi. Je vois que c'est localisé au niveau de ses reins, de l'arrière du dos, dans son ensemble. D'accord? Ça part des reins jusqu'aux pattes, c'est l'arrière-train. Il y a quelque chose qui bloque, la motricité normale. D'accord? Tu peux continuer de lire ce programme? Ouais.
Bah déjà, la première visée de ce programme, c'est de la freiner dans son incarnation, comme pour nous les humains. Mhm. Tout est fait pour nous ralentir une fois qu'on est incarné. Euh, oui, je vois des connexions, des fils qui empêchent le mouvement correct de cette partie du corps. D'accord. Donc, je pense qu'on ira enlever ces fils Mm. pour Oui, commencer quand on aura fini la lecture des programmes. ouais. Très bien. Donc là, on a fait le tour de ce premier programme. Oui, là, je pense que oui, hein, c'est le bas du corps qui est concerné. D'accord. Alors, tu vas prendre l'information du deuxième programme, le plus important. Et là, tout de suite, j'ai vu l'estomac. Il m'a été montré quelque chose, comme s'il y avait quelque chose qui l'obstruait ou qui l'empêchait d'être vide, tu vois. C'est comme s'il y avait une lourdeur permanente au niveau énergétique. Même quand il est vide, il y a une gêne qui est provoquée à ce niveau-là. Et je vois que la visée, c'est qu'elle ne puisse pas s'alimenter comme elle devrait, correctement. D'accord. Est-ce qu'il y a plus d'informations sur cette lourdeur? Ouais, je vois des choses qui stagnent dedans, comme des boules de poils, des aliments, de l'eau. C'est même des masses d'énergie, je vois, qui stagnent. Et D'accord. Et sur l'obstruction, la nature de l'obstruction, de quelle façon l'estomac est obstrué? c'est comme s'il y avait un programme pour, tu sais, la sortie de l'estomac, je sais plus comment ça s'appelle, je sais pas, c'est pas le duodénum, non, je sais pas. À la sortie de l'estomac, il y a ce tuyau-là est comme rapetissé, serré, tu sais. D'accord. Et donc, ça empêche qu'il y ait un fluide qui se fasse correctement vers le reste du système digestif. D'accord. Et ça, c'est encore un programme, c'est programmé pour ça. Très bien. Alors, on va aller voir le troisième programme. Et là, ce qui m'est montré, c'est les coussinets sous les pattes. Je t'écoute. Ouais, je vois que c'est comme si elle avait du mal à poser ses quatre pattes, qu'elle a du mal à avancer, comme si le sol était chaud ou comme si ça lui brûlait les coussinets des pattes. Tu as plus Et d'explications? Oui. ouais, ben, c'est pour, comme pour l'empêcher d'avancer, tout simplement, en fait. Pour la freiner, encore une fois. Ouais. Active, malgré tout ça. Ça a coupé, tu peux me redire? Oui, j'ai dit pourtant elle est très active malgré ce problème de coussinet, malgré son arrière-train qui est bloqué. Ouais, ça rejoint ce qu'elle nous disait au début, que pour elle, c'était pas si important que ça, tous ces problèmes physiques. Elle arrivait à bien les vivre parce que c'est pour ça qu'elle est vive. Elle m'a montré une partie subliminale d'elle qui est vraiment, qui est bien. Elle est vive, elle est alerte, elle a des grands yeux vifs. Et effectivement, c'est comme s'il y avait une dissociation d'avec son corps physique. D'accord. C'est comme si, tu vois là, par rapport au programme que je viens de voir là, c'est comme si c'était son corps qui était programmé à ça et sa partie subliminale était beaucoup plus forte et elle arrivait à faire, comme si elle arrivait à faire cas de ses désagréments physiques. C'est vraiment ce que je vois là. D'accord. D'accord. Ça explique, ouais, comme tu dis, ça explique la dissociation entre tous ces problèmes de santé et son attitude volontaire, courageuse. Oui, c'est comme si elle avait réussi à s'élever au-delà de son corps physique, tu sais. Mm. Comme quand on parle des miracles qui se produisent, bah, pour ceux qui croient, par exemple, au miracle, ben, en fait, le miracle, c'est pas que c'est un miracle, c'est que sa conscience s'élève au-delà du corps. Et bien là, on est dans ce cas de figure. D'accord, super intéressant ça. Ouais. Ouais, très bien. Est-ce qu'il y avait autre chose à voir sur les coussinets?
Non, là c'est tout ce que j'ai. C'est les 3 choses que je vois en priorité. D'accord. Est-ce que tu vois autre chose? Un quatrième? Pour l'instant, c'est tout ce qui m'a été montré. Très bien. Alors, sa maladie, son coryza chronique, qui lui cause des problèmes de respiration. À quoi est-ce que c'est lié? Là, même si ça ne paraît pas logique, je vois que c'est un lien avec la digestion. Comme en dessous, ça coince. C'est comme si ça remontait sur les poumons. C'est comme si les poumons Oui. étaient concernés par cette non-fluidité digestive. Ouais. Ça, Ouais, ça on va plus avait vu. haut, en fait. Ouais, on avait vu ça avec mon cochon d'Inde aussi. C'était la même chose. Il y avait des problèmes digestifs et ça se répercutait sur Ouais, sa respiration. je m'en souviens, oui. Donc ça peut faire du sens. Ouais, tout à fait. Très bien. L'hyperthyroïdie, à quoi est-ce que c'est lié? Bah alors, l'hyperthyroïdie, c'est comme une compensation qui se fait, justement, avec un système digestif qui est lent. Il y a d'autres organes dans le corps et d'autres parties qui essayent de s'activer pour débloquer tout ça. Et l'hyperthyroïdie, c'est comme, je vois, c'est comme si la thyroïde essayait d'envoyer quelque chose pour booster ces blocages, justement. Ça la met en D'accord, déséquilibre. d'accord. Très bien. Je vois qu'il y a une interaction entre tous les organes du corps, là, donc tout est Ouais. interrelié, en fait. Mm. Très bien. Et la perte de poids? Alors, la perte de poids, ben là, c'est comme il y a un souci avec son système digestif. Du coup, elle profite pas de ce qu'elle mange, ça se fait pas de manière fluide, elle n'arrive pas à évacuer comme il faudrait de manière fluide, donc c'est pour ça qu'elle perd du poids. Elle ne peut pas assimiler correctement tant que c'est pas D'accord. fluide. Et les vomissements aussi, c'est relié à l'estomac obstrué. Bah oui, parce qu'il y a une obstruction en dessous du tuyau de l'estomac et du coup, c'est c'est souvent pour extraire une certaine lourdeur qu'elle ressent. Le corps fait ça automatiquement pour s'alléger. D'accord. Et pourquoi elle se lèche autant les poils? C'est comme si elle voulait se nettoyer totalement, qu'elle voulait nettoyer son corps. Parce qu'en fait, justement, comme c'est pas complètement fluide, c'est obstrué. C'est comme si elle voulait. Le chat est très très connecté, très intelligent. Elle sent qu'il faut qu'elle se nettoie de l'intérieur. Et elle n'a pas d'autre solution que de le faire en se léchant les poils. Très bien. On a fait le tour des problèmes. Est-ce qu'elle est prête à couper avec tous ces programmes? Alors, d'une part, elle me dit que elle est là pour Marie-Ange. Donc, pour Marie-Ange, elle veut bien le faire. Puisqu'elle a fait cette démarche, elle veut la remercier Ouais, comme il se doit. Et ensuite, elle me dit que, comme elle nous a montré au début, ses problèmes physiques, elle pouvait les dépasser, mais si ça pouvait lui permettre de se sentir mieux et d'être plus fluide, elle est prête aussi à le faire. d'accord. Parfait. Il y a un double oui. D'accord. Très bien. Alors, de quelle façon elle veut s'y prendre pour couper avec l'âme matricielle? Très bien. Alors, comment elle voit la métabolisation pour le corps physique? C'est comme si ça avait pris effet instantanément. Donc, la métabolisation, là, elle me montre que pour le corps physique, c'est OK. Maintenant, dans la matière, on pourrait regarder qu'est-ce que ça va donner parce que des Oui, fois, ça prend un peu plus de temps. oui. Donc, on peut faire une futurisation, peut-être déjà dans un mois. Ah oui, 1, 2, excellente idée. 1, 2, 3. Oui, je vois que tout est déjà plus léger au niveau digestif, au niveau de ses pattes, au niveau de l'arrière-train. C'est comme si elle retrouvait de la mobilité. C'est comme si au niveau digestif, ça se remettait en circulation tranquillement et les pattes, qu'elle pouvait les poser de plus en plus aisément sur le sol. D'accord. Et sa respiration? Et la respiration se fait de manière plus fluide et plus aisée également. Ouais. Je vois qu'il y a déjà une amélioration au bout d'un mois quand même plutôt conséquente. D'accord. Alors maintenant, on va faire une futurisation dans 6 mois. 1, 2, 3.
Et là, ce que je reçois comme information, c'est comme si elle avait rajeuni de quelques années au niveau physique. D'accord. Oui, parce qu'on a désactivé des choses quand même assez lourdes sur son corps. Mhm. Oui, oui. Est-ce que tu vois encore des traces de tous ces problèmes? Est-ce qu'il y en a qui vont quand même persister à moindre degré? Ou ça va être... Je vois que ça va être quand même plutôt fluide, hein. Je dirais que s'il y a une persistance, elle va être vraiment minime, hein. J'ai un 5% qui me vient là. D'accord. Excellent, très bien. Alors tu reviens ici et maintenant? 1, 2, 3. Ici et maintenant, avec Finette. Oui. Très bien. Est-ce qu'elle peut nous parler de sa relation avec Floki, avec le chien épagnol? Alors là, je reçois que leur relation, c'est un peu je t'aime, moi non plus. C'est ce qui me vient. Oui, Je t'aime, pourquoi? moi non plus. C'est comme si elles se cherchaient, puis elles se disputaient, elles se chamaillaient, elles revenaient. C'est un petit peu, comment dire, un petit peu éclectique, hein, leur relation. D'accord. Est-ce que C'est vous c'est pouvez un peu, nous ouais, expliquer pourquoi? ouais. C'est un peu comme un jeu, tu sais. Je te cours après, je Mhm. m'enfuis. C'est un peu comme si c'était conflictuel parce qu'elles n'ont pas la même façon de percevoir les choses du point de vue télépathique. Et chacune reste sur sa position et du coup la cohabitation n'est pas toujours évidente. C'est comme si elles comprenaient pas le point de vue de l'autre Mm. et qu'elles se disaient mais pourquoi elles fonctionnent comme ça, chacune à leur niveau. D'accord. Donc, est-ce qu'elle sait que le mode de communication du chien et du chat sont complètement différents? Absolument. Donc, c'est normal qu'ils aient du mal à se comprendre. Ouais, tout à fait. Et c'est comme si Floki était un peu, comment dire, intriguée par justement les problèmes physiques qu'elle constate. Et le fait que sa partie subliminale, parce qu'elle l'aperçoit, soit Mm. autant, détachée du corps physique, complètement volontaire, elle se sent bien et le corps physique est plus faible. Donc ça lui porte à questionnement, en fait. D'accord. Ça l'intrigue cet écart parce qu'elle Oui, elle le voit, elle le ressent donc d'accord. ça l'intrigue. Là, juste pour vérifier, la partie physique, la partie subliminale vont être proches, là. Oui, ils vont être bien connectés. Là, Eh beh, maintenant, oui, oui, tu vois, je vois le corps physique qui va pouvoir, bah, c'est lui qui va se rapprocher de la partie subliminale, en fait. Mm. C'est comme s'il allait refusionner, tu vois, un petit peu, se refondre Ouais. avec. Parce que là, je voyais qu'ils étaient rattachés par le fil de la vie, mais il était un peu dissocié finalement. C'est comme Ouais. s'ils marchaient un petit peu chacun dans leur direction. Mm. Et là, ils vont marcher dans le même sens. Donc oui, ça va être beaucoup plus fluide, D'accord. beaucoup mieux. Très bien. Très bien. Bon, fait que pour la relation avec Floki, ça va rester comme ça. Oui, ça va rester comme ça, mais quelque part, c'est un jeu pour elles. Ouais. Ça leur déplaît pas. Elles se sont habituées comme ça. Et des fois, ça les amuse. Donc, il n'y a rien de grave là-dedans. D'accord. Alors maintenant, on va lui poser la même question avec Mimi, donc l'autre chat. Alors, Mimi, je vois un chat qui est allongé et qui dort là, qui est tranquille. Et c'est un peu comme si le fait d'être tout feu, tout flamme, du moins la partie subliminale de Finette, c'est comme si ça dérangeait un peu Mimi, c'est comme si ça l'agressait quelque part. C'est comme si on avait la force tranquille et le tout feu, tout flamme à côté, en fait. D'accord. C'est un petit peu en dissonance avec son énergie. Elle ressent ça comme quelque chose de... C'est un peu comme quand tu as un enfant turbulent et que tu veux te poser, tu vois, c'est Mm. compliqué. D'accord. Très bien. On va demander à la partie subliminale si elle voulait rajouter des programmes. Non, pour elle, c'est pas nécessaire parce que déjà au départ, elle était capable de continuer à vivre avec ce corps physique dissocié et plus faible. Donc là, au niveau des programmes, elle me dit que c'est pas nécessaire. Elle a ce qu'il faut sur le plan supérieur. D'accord.
Ah oui, il y avait une dernière question par rapport à la nourriture. Qu'est-ce qu'elle préfère? Elle me montre de la pâtée de qualité, type Sheba, avec, tu sais, humide, avec la gelée par-dessus, quelque chose de frais, quelque chose qui sent bon. Elle me montre de la pâtée premium. D'accord. Et qu'est-ce qui C'est comme si c'est serait... pour réhydrater son arrière-train. C'est Ah, marrant, hein. Elle me montre que ça peut hydrater du côté des reins et de ouais. cette partie inférieure du corps. Ouais, quelque chose Ah, d'accord. d'assez hydrique dans les aliments. Tu vois, par exemple, les croquettes, ça dessèche cette partie-là. Il faudrait de la nourriture plus hydrique, quelque chose qui hydrate mieux. Ou D'accord. alors, au mieux, des croquettes pour chat qui a des problèmes rénaux ou chat stérilisé, parce qu'il faut vraiment cibler les reins. Donc, Mm. avec ce type de croquettes, déjà, ça peut limiter la casse. Et vraiment, quelque chose d'assez hydrique, ouais, qui lui fait envie. Quelque chose de bien D'accord. moelleux, bien... Tu vois ce que je veux dire? Ouais, parfait. Parfait. J'allais demander justement par rapport à sa santé, qu'est-ce qui était le mieux, mais tu as répondu en même temps. Ouais, quelque chose qui vraiment s'inquiète des reins et de l'arrière-train. Voilà, faut vraiment hydrater Mm. cette partie-là et bien la nourrir avec, pareil, des croquettes de qualité. C'est le mieux. Très bien. Est-ce que la conscience originelle a un message pour Finette ou pour Marie-Ange? Alors pour Finette, pas particulièrement parce qu'elle était vraiment connectée à sa conscience originelle, hein, c'est pour ça que j'y étais là. D'ailleurs, elle avait que 20% de matriciel, donc 80% de conscience originelle. Donc elle était vraiment bien connectée à son origine, puisque c'est pour ça qu'elle avait autant de peps, cette partie subtile, qu'elle avait autant de sagesse. Donc à ce niveau-là, il n'y a pas de message à passer. Vu qu'on a reconnecté le corps physique à cette partie subliminale, ben, comme vient de me dire Finette, c'est OK. Même elle était capable de faire 100, mais là, c'est encore mieux pour elle. Et à Marie-Ange, oui, elle a un petit message à lui faire passer. C'est qu'elle peut, elle aussi, se connecter à sa conscience originelle. Et elle trouve que cette démarche qu'elle a faite là, de venir à nous, justement, ça va l'y aider. Et elle trouve que c'est une super démarche. Elle est très fière que Marie-Ange ait fait ça. Elle est contente. Elle trouve que c'est vraiment une belle démarche et que comme elle peut s'orienter vers plus de conscience, toujours plus, et qu'elle est sur le chemin. Excellent. Très bien. Alors, on va remercier Finette. C'est elle qui nous remercie et elle remercie Marie-Ange de s'être inquiétée pour elle. Ça lui a fait très plaisir. Très bien. Alors, juste un instant. Marie-Ange, est-ce que vous aviez une dernière question ou est-ce que c'est tout pour vous? Tout est beau. Ah, j'ai pas entendu. C'est bien pour moi, c'est bien, c'est ce que je voulais. Je suis rassurée, je suis bien. Très bien, Je suis merci. contente. La Merci. Vous seule pouvez... chose que j'avais pas compris, c'était pour ces coussinets. D'accord, J'ai pas, on en on en parlera après. reparlera après, Oui, d'accord. D'accord, non, non, non. J'ai eu mes réponses, très je bien. suis contente. Très bien. Je vous laisserai éteindre votre micro, on va faire le retour et on discute après. Oui, Très bien. Donc, tu peux déconnecter de Finette, complètement déconnecté. Ça va bien, Patricia? Très bien. Super. Marie-Ange, vous pouvez rallumer votre micro? voilà, très bien. Très, très bien. Bon, eh ben, c'était très bien. C'était tout ce que je voulais savoir. La métabolisation, bon, c'est bien. Oui, Et les relations entre Floki, Mimi et Fifi. Oh, oui. c'est tout un tintouin, hein, toutes les trois. Bon, J'imagine. mais elles sont tellement différentes et Oui, tellement. Mais je tâcherai de faire une session aussi pour Floki que j'ai adopté il y a peu de temps hmm, et qui a eu une vie difficile d'après ce que ah, j'ai compris. La pauvre bête, d'ac- qui est une merveille. Donc, d'accord. hors antenne, hors session, nous en reparlerons si c'est possible. Très bien, tout à fait. Ben, je vais arrêter l'enregistrement ici. Très bien, merci.